Feria quinta post cineris. Salvete, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum, ec es lexio sancti Evangeli, secundum lucam. In illo tempore dixit Iesus discipulis suvis, oportet filium hominis multa pati et reprovaria senioribus et principibus sacerdotum et scribis, et occidi et tertia die resurgere dicebat autem ad omnes, si quis vult post me venire, ab se ipsum, et tolat crucem suam cotidie, et sequatur me. Qui enim voluerit animam suam salvam facere perdet ilam, Cui autem perdiderit animam suam propter me, ic salvam faciet ilam. Quid enim proficit homo, si lucretur universum mundum, Se autem ipsum perdat, vel detrimentum sui faciat. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: El Hijo del Hombre tiene que padecer mucho, ser desechado por los ancianos, sumos sacerdotes y escribas, ser ejecutado y resucitar al tercer día. Y dirigiéndose a todos dijo: El que quiera seguirme, que se niegue a sí mismo. Cargue con su cruz cada día y se venga conmigo. Pues el que quiera salvar su vida la perderá, pero el que pierda su vida por mi causa la salvará. ¿De qué le sirve a uno ganar el mundo entero si se pierde o se perjudica a sí mismo? Palabra del Señor: Eipon hoi Jesús, hoti deiton huion tu antropu polapathein, καί θέναι από τον πρεσβυτέρουν καί αρχαιρέον, καί γραμματέων, καί αποκταναθέναι, καί τετρίτε χεμέρα εγερθέναι. Έλεγεν δε προς πάντας, «Ειτίς θέλει ο πίσω μου έρχεσθαι, αρνεσάστο χέ αυτον, καί αράτο τον σταυρών αυτού, καθ' χεμέραν, καί ακολουθέι το μόι». Ως γάρ αν θέλε τεν ψυχέν αυτού σώσαι, απολέσε για ουτέν. δάν απολέσε τεν ψυχέν αυτού, χένε και νεμού, ούτως σώσε Τι γάρ ωφελέηται άνθρωπος, κερδέσας των κόσμων χόλων, χε δε απολέσας, ε τσεμιωθέης. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.